биэриибитигэр ыалдьыттыыр саха эстрадатын кэрэ куоластаах ырыаһыта, Нам улууһуттан төрүттээх, сүрдээх элбэх биллэр хит ырыалардаах Нелли. Дьэрэ Нелли. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги эһиэхэҕэ анаан бу Нелли саха ыалыгар бэрт судургутук астаныллар, эбиэккэ эбэтэр киэһэҥҥэ аһылыкка бэрт судургутук буһар, буһарыллар, наһаа интириэһинэй бүлүүдэни астаан көрдөрүөҕэ уонна оттон наһаа сүбэлэрин эһиэхэ анаан биэриэҕэ. Дьэрэ Нелли, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, туох туга астаары гынаҕыный, бүлүүдэҥ аата ким диэний, баһас сону дьэбдиһиннэр Бүгүн былаана туох буһарабыт биһиги? Куриная грудка в кисло-сладком соусе диэн Гарнирбыт була рис буолуоҕа, риспин эрдэ буһарбыппыт. Бу барытын бэлэмнээтибит, туох кутарбытын, ингредиеннарбытын барытын бэлэмнээтибит. Билигин былаана бастатан туран бу овощелартан саҕалыахпыт. Аны кыратык көмөлөһүөн дии. Биллэн турар. Дьэ саҕалыаххайын. Саҕалыаххайын ол курдук биһиэхэҕэ көрүгү курдук манна куурусса этэ баар. Уонна оттон биһиэхэҕэ овощелар бааллар. Оттон биллэн турар биһиги кыратык көмөлөһүөхпүт. Илии так булу. Бу ас астыырга уопсайынан мин хаамай сөбүлээбэтим лук кырбааһыны сөп. Тоҕо диэтэргин били олох хараҕым уута таммалаан киирэн барар, ол иһин эн кырбыгын да Чэ, боробалаан көрүөххэ. Миэхэ эмиэ дьиҥнээҕитэ хараҕым уута тохтооччу, чол да буоллар, куттаммаккабыт, көрдөһүүтүн ылынаммыт, кырбыыбыт. Бастаан маннык көнөтүк кырбыам, онтон аска кутуллар гына оҥоруом. Бартын маннык кутан дьаарылыыбыт бастаан. Переспит жариланна, билигин туспа иһиккэни күүртүүбүт. Билигин былаана ити хаалыттан арыы куттум суохха, хобордооххо. Ол бириэмэҕэ билигин эттигэр крахмал кутан баран буккуйабыт. Хобордоох халыйар бириэмэтигэр. Бу именно крахмал туох биэрэр диир буоллаххытына кини липкай липкость биэрэр эккэ. Билигин бу эппитин жарылыыбыт туспа. Дьэ, бу аспытын кэтэһэ-таары эн айар үлэн туһунан эмиэ хайаан даҕаны кэпсэтэбит. Эн бу күннэргэ сабыс-саҥа дьоллоохпун эн аттыгар диэн ырыа таһаардын, дьэ ырыаларын радиоҕа тыаһыы-хан тураллар. Дьэ бу ырыаны хаһан хоруйдун, ханна таһаардын, кимиэхэ запистаннын, дьэ ол туһунан кэпсээ Бу ырыа былаана ис хоһооно маннык. Август хаҕатыгар дии. Август саҕатыгар арай дьоллоохпун аттыгар, эн аттыгар, именно мин дьоллоохпун эн аттыгар диэн тыл олох төбөбөр крутись гыннаһа. Олох бүппэт да бүппэт именно, именно дьоллоохпун эн аттыгар диэн. Аны дьол дьол да туһунан буолбатах, именно дьоллоохпун да диэн буолбатах, дьоллоохпун диэн понятие растяжимое буоллаҕа дии, туохтан дьоллонорун дии. Ону именно эн аттыгар дьоллоохпун диэн тыл олох крутись гыннаһа. Онтон Уйгулаана хайатын бэйэм хуруйа бэйэм хуруйа сатаатахпын били туга табыллыбат. Кыайан сааһылаабаппын дьүөрэлээбэппин били тыллары, но именно туох тыллары кыбытыахпын баҕарарбын, этиэхпин баҕарарбын хуруйдум. Уонна просто набросок оҥордум, уонна Уйгулаанаҕа эрийдим. Аны Уйгулаана уруккубут курдук баһалыста бу маннык үчүгэй баҕайы маннык тыллардаах ырыаны мин айыахпын баҕарабын, көмөлөс эрэ баһалыста хоһоонугар диэтим. Ону ээ диэн хата Уйгулааным наһаа үөрдэ, били миигин ыллаан эрэр диэн, ыллаары гыммыт диэн, иити уһуктубут диэн. Онно чэ тута сразу сөбүлэһэн давай оҥоруохха ин диэтэн туохтаатым. Түргэн баайдык табыллан хаалла. Уонна чэ мелодиятын ыыт диэтэ, уонна ыллыы-ыллыыбын били фортепианоҕа олорон гармониятын таһар таһарабын ыллаан ыыттым. Уонна сразу табыллан хаалла. Олох тыллары ыйын барыта үчүгэй баайдык хөп түбэһэн хаалла. Уонна. Сразу ол күн буруйаат даҕаны мин Антоҥҥа ыыппытым. Бу ырыаны оҥотторуохпун наада диэн билигин буруйдубут диэн гармониялаан ыыппытым Антоҥҥа оны сразу үс күнүнэн оҥорон биэрбитэ. Оччоно ырыаҕын запиһа барта Антон Добуҥҥа буолла дии. Добуҥҥа оҥорон таһардыбыт. Антоҥҥа махтал. Туох баар туох творческай үлэм барыта Антон через ааһар. Онон бүгүн кини өйөбүлүнэн Антон даачата кэлэн турдахпыт дии. Киниэхэ бу асты кэлэн турабыт. Аны бу маннык проектааҕын билэммит, YouTube каналлааҕын билэммит биһини сүрдээн интириэһиргээбиппит да. Ол ырыа сылдьаммыт кэлэммит наһаа интириэһиргээбиппит. Онон бии хайаан даҕаны эмиэ кэлэр эбиппит диэбиппит. Онон көрдөспүппүтүн Антон быһа гыммакка сүбэлэһэн бүгүн ырбыта биһини киниэ махтабытын тиэрдэбит. Онон аспыт аспытын кэтэһэбит табылла диэн эрэнэбит. Быйыл туох инники былааннардааххын ыйанаттан бу ырыа таһаардын. Тон ырыа таҕыста да таххан бара турар буолуо дии. Туох былааннар бааллар? Аны ырыа биир ырыа таҕыста даҕаны ырыа олох таххан бара турар эбит. Олох атынтан атын иэйии киирэн иһэр, киирэн иһэр, атын идеялар киирэн иһэллэр, атын тыллар киирэн таххан кэлэ тураллар диэбит курдук именно ону маннык диэн хайыыбын мин аны буллаҕына мин үөрүү туһунан ыллыахпын баҕардым диибин Уйгулаанаҕа һэ. Миэн обросоктарын ыытабын, примерно мелодия эмиэ баар, ону оҥорон эмиэ э олорон эрэммит оҥоробут, онтон Чэ, хата эрэ оннук иһитирбэккэ аны атын туох киирэр, тыллар киирэллэр һэ. Туох диэн аны мин эйиэхэ анаан төрөөбүтүм диэн тыл тиийэн кэллэ һэ. Ол ону инник ырыаны оҥоруохха дии сылдьаммыт арай 2016 сыллаахха Кэргэммэр диэн ырыа суруйан испиппит. Дьыл махтанабын дьылҕабар эйигин көрсүбүппүттэн диэн. Ол хаалан хаалбыта оннук эн оҥорботохпут ол ону ситэрэммит билигин өйдөөн кэлэммит тылларын кытта корректировкаламмыт эмиэ оҥорон таһаарбыппыт. Ону сентябрь ыйга оҥотторон таһаарыахпыт. Дьэ бу доҕоттор, бу эстрадаҕа биһиги ырыаһыттар иһин репертуардарын көрдөххө дьэ ытаабыт соҥообут эн миигин бырахтын эҥин диэн хомоттолоох курус ырыалар наһаа элбэхтэр эйиэхэ хайдан бу дьоллоохпун эн аттыгар бу үөрүү туһунан ырыа кэллэй хайдах төрөөтө үөскээтэй кырдьыккан таптыыр киһилээххин дуу хайдах дуу уосын туох эйигин үөрдэрий билигин Пока миэхэ таптыыр киһим суох. Ол сайынан эмискэ баҕайы биир күн олорон эрэммин ыллыахпын баҕаран наһаа кэлбитим үһү. Эмискэ баҕайы маннык иэйиим уһугунна дуу хайаата дуу олох именно ыллыахпын эрэ баҕарабын уонна хомолто туһунан ырыа ыллыахпын баҕарбаппын диэн өй киирдэ. Урукку ырыаларым тоҕо диэтэргин урукку репертуардарбын иһиттэхпинэ хомолтолоох туһунан ырыа наһаа элбэх эбит. Ону истэн бараммын, уу, дьэ бу туох айылаах аны маннык аны хаһан да ыллыа уохпун диэммин ити именно наар үөрүү, дьол туһунан ыллыахпын баҕарабын итинник били идеялар киирэллэр буоллаа дии. Аны били дьон тугун мнениятын иһиттэххэ аны хомолто туһунан таптал тапталтан хомойбут туһунан эмиэ актуальный курдук һэ только буоллаҕына именно киһи подсознаниетыгар киирэн хаалар буоллаа дии ол хомолто туһунан лаатахха ол иһин оннук эмиэ ыллыахпын баҕарбаппын Ото саҥаттан саҥа ырыалар таххар буоллахтарына араатон альбом бэлэмниирим буолуо дии саҥа альбом баҕар сыыйа кэнсиэр оҥоруоххун сөп инник былааннар бааллар дуо киһи былааннаах буоллаҕына үөрдиир буоллаа дии мотивацияланар ол биир ырыанан эн айар үлэн тохтоон хаалбат ырыаттан ырыа онуттан туора результат баар буолтаах буоллаа дии түмүктээх үлэ Былааннар бааллар. Сыыйа итинник ырыа ырыалары таһаартаан иһиэ. Альбом диэбиккэ дылы альбом эмиэ оҥоруохпут. Уонна мантан кыһын диэххэ кыракый банкетный залтан хаҕалаан иһин концерт курдук оҥоруохпут. Сулустуу халлаҥҥа сандаран, сыдьаайа тыгыҕы суолгар, сиэдэрэй сибэкки кэрэтэ санааҕар өрүтүн Соябытын куттубут, онтон билигин томатнай паста кутабыт. Уонна билигин амтанын тупсарар туһугар билигин биир бу биир столовай ложка саахар кутабыт. Барытын буккуйабыт. Сүрэхпэр ыҥырбыт тапталлаах мин киһим. Күндү көрөөччүлэр, онтон Нелли айар үлэтин, тус олоҕун туһунан аагын сиһилии билиэн баҕалаахтарга наһаа үчүгэй биһиги сонуннаахпыт. Ол курдук, кэлэр нэдиэлэлэргэ чугаһынан Туймаада республиканскай хаһыакка Нелли туһунан сиһилии откровеннай аһаҕас интервьютун ааҕарын уонна мантан күһүн республиканскай үйэ сурунаалга эмиэ ааҕыаххытын сөп. Дьэ, Нелли, онно дьэ наһаа үчүгэй интервью биэрдин дьэ, ытык ытык даҕаны сиһилии аһаҕастык дии. Оттон бу Натали чугас дьүөгэм буолар. Уонна миэхэ пиар-менеджер, олох бэйэ-бэйэбитин ситэрсэбит. Дии. Үчүгэй баҕайы туох интригующий интервью бэлэмнээбит. Упсанан бэйэбитин эбэн эттэххэ, биһиги хаддары бэйэбитин ситэрсэн биэрэбит. Кини ырыаһыт, мин суруналыыс, упсан иккиэн айар эйгэҕэ сылдьабыт, ону таһынан иккиэн биир дойдулаахтарбыт, иккиэн намнар буолабыт. Инньэ гынан уопсай билэр дьоммут, бэйэбит сыаллаахпыт-соруктаахпыт. Биһиэхэ хаама сүрүнэ хамсанан эрэ биэриэхпитин наада. Уонна сыаллаах-соруктаах баҕа санаалаах буоллахпытына биллэн турар биһиги былааннарбытын уонна оттон баҕа санааларбытын толоруохпут дии саныыбын. Уонна оттон үйэнэн уонна Туймааданан эрэ муҥурдаммакка, мантан кыһын биһи кэккэ былааннардаахпыт. Онон биһи барытын бүгүн кэпсээн кэбиспэппит. Барытын бу Инстаграм ситим ситимин нөҥүө ити курдук кэпсээн иһиэхпит. Онон биһи биһи үһүс бырайыакпыт биллэн турар бу Антон Дачитер кэлэммит асысты турубуттан мин аһа үөрэбит, дьоллонобут. Бу манна эмиэ хайаан даҕаны оттон биһиги эмиэ интернет нөҥүө тарҕатыахпыт бэйэбит сүгүрүйээччилэрбитигэр. Билигин уонна бу бүтэһигэр барытын буккуйбуппутун кэнниттэн бу ананас уутун кутабыт сөп. Стакан аҥара. Буккуйабыт. Эппит буста, билигин буоллаҕына эрдэ жарилаабыт туппутун перецпытын, булкутун барытын кутан бииргэ буккуйабыт. Кыратык туруора түһэбит. Дьэ, Нелли салгыы кэпсэтэн иһиэххэйин, дьэ көрөөччүлэргэр, сүгүрүйээччилэргэ кэпсээнэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ эн Дьокуускайга ханна үлэлии-хамсыы сылдьаҕыный, тугунан дьарыктанаҕыный, үлэҕин дьэ сиһилии билиһиннэр. Мин основной үлэм филармонияҕа буолар, филармония Якутии. Онно артист хора диэн үлэлии сылдьабын. Бэйэм идэбинэн оперный вокал үөрэхтээхпин. Уонна бу быыһыгар ардыгар манна хобби курдук эстрадаҕа ыллыыбын. Бэйэм айар тутар айыахпын тутуохпун баҕарабын ол иһин ол били ис санаабын дьоҥҥо тириэрдиэхпин баҕарабын ол иһин Онон сиэттэрэн билигин биһиги кылгастык музыкальнай тохтобулга тохтобул буолар Нелли бэйэтин кэлэр ыатын бэлэхтиэҕэ. Уйгулаана тылларыгар бэйэм мелодиябар, дьоллоохпун эн аттыгар. Саҥа эрэ буолан кыратык тылбын көрөн ылыаҕым, ону бырастыгынаары. Мааны буолла, наһаа үчүгэй. Дьэ кэпсээрэ. Бу ровно буста биин араарыахпыт. Аны бу эрдэ эрдэ рис бэлэмнээбиппит. Ууга буһаран бэлэмнээбиппит. Билигин буоллаҕына манна рис тулатыгар кутуохпут. Манна уже остуолга бэлэмниибит. Билигин буллаҕына бүтэһигэр бу кунжутунан киэргэтэбит. түгэҥҥэ буолбуккутугар махтанабын, минньигэстик аһаан. Кика,